ife ndikhayo mina mkhozotithawa zingowambili anthu amene amathawa ndawe zake sizimalakwika akawina chisankho ayi zimalakwika nthawi inoyi ya kampeni amatenga zingongole za mwenye kumagula matisheti amene mwavalawa akalowa pampando amayenera athawe kaye kuti akabweze ngongole zija ndefunso limenelo ayankha mnagula matisheti osati ine zikomo achokera ndithu kumeke bongwe lichalimendetsa ndithu zisankho tayimirirani kuti anthu akudziweni panga kuti boma kwambiri komanso ndithu ndithu amene akuyimirira bungwe la NICE malo ano Mr. Likongwe kuti angoyima kutinso mwaone anayesa kupanga mademos ndizi kwabe anthu anaumachima kuti ife ndithu iya yenafe tingokweza mikono amolalo tonse tingokweza mikono temalisira nditisa ndithu mashado athu amene abwera malo ano kuti mwaone mashado onse mwaulemu imirirani kuti anthu akuoneni anavomera kulimbuka constituency ndeye mpaka makwima paikhala ndithu kumbuka ku 36 yes nde sure ndeli ku debate kumeneko kunde debate is so interesting very interesting nde tiye ndikhala mwepo tionene kuti kodi kunali zolani kumeneko kumene kunali madebate ama MP mashado MP amene afuna kuyimira kudera limeneli. Guys, thank you so much. Manawuyani cameras wachiwiri upite ku maofficial athu amegi amene ali malo ano uli momaliza upite ku masapota azipani zonse ndi ma independent candidate onse amene abwera pamalo pano ndikukhulupirira onse kumudimba zikomo kwambiri achoyamba ndiyambe ndikuthokoza pamwayi umenewu kuti ndikathe ndikamba nawo ziwiri zitatu zimene ndikufuna nditabweretsa nawo mu dera lino. Programu ikuchitika apayi si yachilendo nthawi zonse nthawi yoti pali zisankho anthu timasonkhana timapanga misonkhano timayankhula mfundo zimene zidachitike koma zaka zikupita mumbuka muno ndi m'Malawi monse kuyambira 1994 mpaka lero palibe chimene chikusintha. Mukakhala pansi kuti muzifunse kuti kodi timaphonya pati mayankho ake tiwaona pompa pamene asonkhana apapo pamene timaphonyera ndale zimapambana koma miyoyo yathu sipambana. Tinalangizidwa kuti tikamabwera tibwere ndi masapota koma ineyo ndachona cha nzeru kuti ndisatenge sapota ulo mmodzi pachifukwa chanena kuti kuphonya kuyamba kumene timakuona timayiwala kuti mavuto onse amene timapeza amatipeza ifeyo ngati anthu. Njala imene mamwawa wa DPP ndi imene mamwawa wa UTM ndi imene mamwawa wa MCP. Umphawi umene amawumva wa UTM ndi omwewo amawumva wa DPP ndi wa MCP. Kulibe masala amene apite ku UTM, amene apite ku MCP, apite ku DPP. Kuli masala amene apite ku anthu onse akwambuka. Ndiye sinabwere kuzakamba mfundo za anthu ondisatira, ndabwera kuzakamba mfundo za anthu akumbuka. Chinthu chachiwiri chimene chimalakwika pakutsogoza ndale, moyo wa munthu umasiya kuonedwa ngati moyo, aliyense amamba kuonedwa ngati voti. Mtsogoleri akamakuyang'ana kumaona voti
sangasinthe moyo wako. Ndikufuna kuyankhula chipongwe mundikhululukira azimayi pango. Onani ma-t-shirt amene mwavalawo. Anthu aku 47 avala nawo. Anthu aku 43 avala nawo. Amene amavala ndi amene akuchokera kumadera osauka. Ma-MP anu awa avala nawo ma-t-shirt. Timberani. Mebani azimayi pango. Tayanga ndiyochepa tayakulani. Mebani tayanga ndiyochepa. Ma-t-shirt mwavalawa. Even ma-MP anu sana vale nawo. Anawo sana vale nawo. Malole amene akukwezani kubwera kuno. Mwana wawo sana kwende kolole imeneyo. Mwayibwera inuyo fandi nosauka. Chifukwa chake andale sangathetsa umphawi. Fa umphawiwo umapindulira iwowo nyengo ngati zino. Zino kwambiri. Ngoba uthaya kawo kumayimitha masuka abana 5 minutes ukudziwitse. Mavuto onse amene tikukumana nawo ndi mavuto akusowa kwa ndalama. Ukamadandaula timaphala kulibe kuchipatala. Waku 47 sakudandaula nawo kwatha kwadzigulira yekha pa famasi. Mukamadandaula za skulu ashada balendo za technical kuti anthu mulibemo. Of course ndi technical ya national si ambuka tono kanti yathu ana mabwana sadandaula na usowa kwa skulu kwatha kupita kunja ali ndalama. Sindingakambeza chitukuko cha mudzi. Chifukwa nakuti chitukuko cha mudera chimabwera ndalama ya makhomo ikasefukira muderano. Ndete ndikambikaye za ndalama ya makhomo. Ndalama amene sinafune kuipoza kuyambira 1994 mpaka lero. Chifukwa tikufuna anthu akhalebe osauka. Mwachangu ndikambe choncho. Chinthu yamba chomwe chithandize makomo mwathu kuti mupeze ndalama ndikuti aliyense mukhomola athe kupeza ntchito. Akuluakulu makomo mwathu pata mphawina nati asandiseve ena sikambira patali ndi skulu. Ntchito zimene tingazipeze bola zili ntchito ndipo yambira. Ndichifukwa chake ife kuno kuti kuyambitsa leba agency. Leba agency ipase ma training aliyense. Kaya ndizokolopa tikakolopa ku Dubai. Kodi ndokolopa ku Dubai ndo amandira 30 million. Kuno manager sakulandira. Matekiniko tamba kulembetsa anthu mafomu matekiniko aulere. Ena muphunzire luso limene sili maguga carpentry zochera zitsulo mukaphunzire kumene koko. Andi mafomu akabwera madera mwanu chonde lembetsani. Achinyamata ndi vuto timakuti nzamolalo. Koma zaphindu sitipita papanga. Schools zimene zonse zikamba ma 16 ayi zikambira to next week. Amene afuna kulembetsa akalembetse. Tikubweretsa kuno akadami ya mpira. Vangu luso kambira ya mpira. Ma FIFA agent azita kubwera kuzauna luso kubiritsa kunja. Tikalembetsani makadami elembetsani. Koma kusitha uli kose kumabwera ndi sacrifice. Tikatite ndikadzale kapinga ma ground mwathu. Tituluke maunyinji tikatani? Tikadzale. Mandibetsesa tikubweretsa maklabu azimayi ndi anyamata. Koma nthawi yedi kwezi mukudula amene abwera mochedwa 5 abwera uno wali koloko. Amene unaera mwena mwadule. Madisheti 200 ndi 4 million. Ife ndalama imene yoyo ipite ku gulu lanu la azimayi. Ipite ku gulu lanu la chinyamata. Osati pa 16 September ayi. Next week yomweyi. Tikamale aliyense alembetse. Ine ndamiyanda independent fasi ufuna tsanko. Aliyense wachimati chilichonse. Zavuleni makakatsiku imene lero kalembetseni. Umphawi ndi wapakhomo.
Samatu amalira kwa UTM. Amatu amalira kwa Munyebombo. Choncho echo. Saka nthawi zina zambiri muziona pa booklet amene zigawa. Ambuya adalitse nonse, ambuya adalitse Kamalatu, ambuya adalitse dziko la Malawi. Zikomo. Sikomo kwambiri tamvatu mfundo zawo bambo Dennis Mahata unatsala ka 1 minute kowabe tiona kutsogoloko kuti pandemanga sikhala bwanji wasala 1 minute ndi mali kusamidi yanga amanuza ngabona kuna izi amati sina kambe background chabwino ine Dennis Mahata ndaphunzira school primary nachitika mwayi ndaphunzira masilabasi awiri pana isilabasi yamba yachimalawi imene malimba amanebu pana isilabasi yachiwiri timati gamo ndi silabasi ya ku India mukamamva matenda akanika tapititsa ku India ndi silabasi yake imeneyoyo amati big tree mu chizungu ndaphunzira secondary pa St. John's Pompa apa mwapadza pa St. John's Masamba palishi napanga MSc komanso nachitika mwayi naphunzira maphunziro aku England amati Cambridge then nathera mpaka na form 5 Cambridge imeneyo ndapita sikulu ya Kachenjede ndakaphunzira ulimi wothirira ena amati irrigation technology ena amati irrigation engineering uli timayendetsa minda program yonse ya Malawi ya ulimi wothirira komanso ndine political philosopher timayang'ana philosophy ya kusintha zikomo kwambiri tunguluso manjabambo tunguluso zikomo kwambiri awo amene bambo Dennis Mahata iwo watu ndiwo ima bawoka amanjabambo mosa Tuyambirira tithokoze kwambiri chifukwa cha msonkhanowu kwenikweni tithokoze Ambuye Mulungu chifukwa wachipanga chikhala chotheka kuti inu ndine tikukumana pano pa msonkhano umene uli pano. Tithokoze mafumu amene tasogozana kubwera kuno komanso enu magulupu mosayiwala ife tonse amene tabwera pa msonkhano umenewu mumve kuthokoza. Inu amene muli azipani zosiyanasiyana inunso abale athu ma aspirants athu mumve kuthokoza kuchokera kuno chifukwa chakubwera kwanu. Mawu alipo ochepa ndiwo wani akufuna kulankhula kuchokera kuno moyimira mafumu onse kuti ife ngati mafumu mvetserani kunena kuti tili monga ngati kholo loyamwitsa mwana wina aliyense. Mwayichi titero kunena kuti ma aspirants athu akhale omasuka tikhale omasukana nawo kuchita misonkhano mmene akufunira kumadera kwathu mosasankha mosayang'ana nkhope. Maganizo athu amene tinawo ngonena kuti makampeni amene akuchitika amene azichitika akhale opanda chiwawa china chilichonse. Maganizo athu ndi amenewo. China chakuti ife amene tikuyembekeza kuti timve mfundo zosiyanasiyana tidziwe kuti ndi ufulu wathu kuti timve zimenezo komanso ndi ufulu wathu kuti tisankhe iye amene adatiuze mfundo zothandizira kutukula dera lathu lino. Yemwe ichite timvetsetse mu mfundo zimene abale athuwa ali nazo. Ndi maganizo athu akuti fete tiyesetse kuteteza ufulu umene uli nawo demokrasi yathu tiyiteteze. Tiyiteteza bwanji? Pozindikira komanso ndipo onetsetsa kuti zochitika zathu zonse zisakhale zokangana ayi. Chapaderadera chonishi kunena kuti ife ma aspirants inu azipani mudziwe kunena kuti olemba wina analemba ndibwerekere ma amenewo olemba wina analemba kunena kuti mmene Malawi akutchula nkhani yachitukuko lero wachedwa kwambiri alakakamba zimenezo mu 20 years zapita. Ungotenso kunena kuti inu achinyamata tiye tionetsetse
kuti tigwiritsire bwino ntchito chifukwa mwa inuyo ndimene muli chuma cha dziko lino la Malawi. Mwa ichi tionetsetse kuti zogwiritsira ntchito kwa ife zionetsere zonena kuti zitithandize kudera kwathu kuno. In my parents, dziwani chinena kuti musanonongere chuma chathu chimene chili chamtsogolo chimene chili mwa achinyamata athu a ife. Agwiritsire bwino ntchito mosanawononge zinthu zina zilizonse za dziko ayi. Mwa ichi mwimvani kunena kuti ifeyo tikulandirani kuno ku msonkhano ife kumbali athu ngati mafumu mukhala masuka ziwambiri. Manja mwagogo mwachifumu ndithu manja mwagogo mwachifumu. Pa ino ndidzapempha amene akuyimirira ndithu kubwera naisi kuti angolankhula ndithu mwachidule malinga ndi nthawi cholinga cha mkumano wathu. Zikomo kwambiri. Moni nonse. Tiziyankhula. Moni nonse. Mbuza oye. Mbuza oye. Mbuza oye. Zikomo kwambiri. Ulemu kwa mafumu athu amene masonkhana pano. Takunyadirani kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu. Komanso anzathu a Electoral Commission amene alipo pano, ma shadow nonse amene mwabwera, ena azipani, ena independent, nonse ndinu olandiridwa. Komanso amayi ndi abambo nonse muli olandiridwa pa msonkhano uno. Cholinga cha msonkhano uno ntiona kuti nice pofuna kulimbikitsa democracy. China mwa ntchito zimene imagwira ndi kuwabweretsa pamodzi anthu amene wawo kuti choyambirira mwaziwe chifukwa kutheka kuti ena mungomva kuti kunoko kuli anthu amene akufuna atiyimirire, ndiye mwina misonkhano yawo simumatha kufika. Ndiye uno ndi mwayi wanu onena kuti muziwe kuti kodi dera lathu lino ndi ndani amene akufuna kuti atisogolere. Tiziwane. Chachiwiri njonena kuti ndi mwayi wathunso kuti tithe kumva mfundo zawo kuti kodi atibweresera mfundo za mtundu wanji kudera kwathu. Chifukwa chisankho chimene chikubwerachi tikufuna anthu amene asankhidwe akhale anthu kuti amene abwerese zimene ife anthu kuno tikufuna, si choncho? Ndiye uwu ndi mwayi wathu kuti tiaone mphongo zimenezi zitiuze mfundo zimene zabweresa kuti dera lathu lino kuti atisogolere. Tisankhe munthu amene ali ndi mfundo zoyenera, osati kusankha chifukwa kuti amwene timaziwana nawo kapena kuchokera kumuzi kwathu kapena timadye nawo sima limodzi. Dziko ndilo la Malawi tikufuna anthu oti atukule dziko, si choncho? Ndiye chisankho chimene chikhale chisankho chonena kuti tikusankha anthu oti atukule dziko lathu. Ndiye uno ndi mwayi wathu kuti lero lino abwera pamenepa tiaone komanso timve mfundo zawo kuti ngati akulephera kulankhula kupaliyamenti akalankhula. Ngati akulankhula zomveka pano ndi kuti kupaliyamenti akatilankhula. Ndiye cholinga cha msonkhano umenewu. Ndiye mwachidule mfundo zawo komanso tikhale anthu oti tikukondana tonse mmene tasonkhana pano ndi Amalawi eti. Tikondane wina ndi mnzake, palibe zipolowe, tiyeni tipange debate yathu ya mtendere. Zikomo kwambiri. Taombere manja. Akunena kuti kulankhula kwa munthu ndi kumene kungapangitsa kuti ayi kupaliyamenti atsikatani sokodi. Zibwino. Nice way. Pa nthawi ino tsopano amayi ndi abambo tilowe ndithu mndime imene ndithu tabwerera masanano. Pa nthawi ino ndikupasira ndithu mzanga amene akhali ndithu akuyendetsa tsutso amenewu kuti ayi bwaloli tsopano tiyambe ndithu kuponyerana mpira. Zikomo kwambiri mzanga umenewu. Zikomo kwambiri. Ine ndi Nixon Kalimbuka. Ndi amene ndikhale ndikuyendetsa msutso wathu lero. Ndombera nthunguluzo m'manja mwangu. Zikomo kwambiri. Osataya nthawi tikufuna kuti tidziwe
oyimira atweti de panopo ndiyamba kudzutsa Mphatso Mbewe a independent, Mphatso Mbewe a independent, ndi amene utaona amene ndi Mphatso Mbewe oyima paokha. Mphatso Mbewe iwo watu akuyimira UMP akufuna adakhala ndithu phungu wa nyumba ya malamulo dera la Lilongwe City Mbuga. Tuluza wozaso tuluza mukozokhala pansi kuchokera ku chipani cha UTM, United Transformation Movement, tili ndi Bambo Frank Chitembera. Bambo Chitembera atayimirirana atakuona tuluzo amene ndi Bambo Frank Chitembera. Iwo watu ndi mmodzi mwa anthu amene akufuna kuyimira ngati phungu dera lino. Komanso amayi a bambo tilitu ndi Bambo Lincoln Liwonje. Iwo watu la TPP. Bambo Lincoln Liwonje oyimira Progressive Party. Sikomo kwambiri. TPP akaukuza wanako amene angakatimire bwino ku nyumba ya malamulo ndi amenewa ndi ashado a TPP Bambo Lincoln Liwonje. Amayi ndi abambo ndiloleni ndi tsono ndikudzutsereni chifundo agapa amayi ndi abambo ndipasani mpata kuti ndikudzutsereni mphuso oyima pawekha Bambo Dennis Mahala. Bambo Dennis Mahala tangu kuifani Bambo Dennis Mahala yowa ti shadow MP amene akufuna nditu kuyimira kuno ku Lilongwe City Mbuga. Sikomo kwambiri amayi ndi abambo tangu chomberani mmanja nokha. Sikomo kwambiri. Aktivistikan dishani amayi ndi abambo ndikhala ndikufotokozera kuti ndondomeko kapena malamulo a mtsutso wathu akhala otani. Ndiye mundimvere mwakachetechete. Lamulo loyamba ndi limenelo loti tidzamvera amene akutiyankhula pa mfundo zimene atikonzera kuchipani kwawoko, pa mfundo zimene atikonzera kudera kuno pa independent wawo. Ndiye aliyense akayimirira kuyankhula tiyeni timvere mwakachetechete kuti tonsefe tipindule. Tikatha kuvota bwinobwino amene katifotokozera, tikatha kuvota bwinobwino ngati anthufe tachenutsidwa kapena taphunzitsidwa kuti zimene amene tikumvoterayi akakhala kuti uja wa mfundo zakuti uja. Ndiye zonse zikhoza kuchitika pokapoka ngati tikwamvera ali chete. Pepani makandidate athu ma aspirants athu ndikuti ngati muli ndi doctorate kapena ndinu professor, ifeyo kunoku sitikutchulani chonchoyi. Tizingokutchulani kuti bambo akuti kapena Mr. wakuti kuti tonse timveke kuti tili pa mlingo umodzi. Nice inakonza ndondomeko imeneyo
kuti sikuti tizikuchulani kuti profesa wakuti ndekuti wina amene alibe uprofesawo aoneka ngati wa mmusi, koma ifeyo tikutendani kuti ndinu chimodzimodzi nonse mukupanga aspire mukukhumba mutakhala MP. Anthu mululuza amayi. Ndondomeko imeneyi msutsa umenewu ukhala woti wina aliyense apatsidwa 10 minutes yoti ayankhule anena zimene atikonzera kudera kwathu kunweti. Ya akayankhula chonchija 10 minutes imene koma ena akapanga phokoso akuyankhula munthu uja amene ndawuza kuti agwira stopwatch adzima kaye chifukwa ena sakhala akumva. Ndiye phokoso likachoka ndi pamene stopwatch ija idzipitirira kupanga kuti 10 minutes yakeja ikhale ndithu bwinobwino. Zamveka iti? Ndiye mukamenya mfundo zanuzo mwamaliza pakhala nthawi imene anthu apatsidwa mpata oti afunse mafunso amenewa tizikugayira ndi kapepala oti mulembe kutipatsira. Ndi mukatipatsira ife pamkuza mawu tidzawerenga kuti pali funso lakuti likupita kwa akuti. Koma ngati funso silikupita kwa munthu mmodzi tidzilimwaza kuti tione kuti ena tonsefe azipani zosiyana kapena ma independence tikuganiza bwanji pa funso limene lili. Zamveka iti? Onesa kuti ine ndokhazikika kuno ndili ndi manyumba mmaploti 10 ndipo payambira pake pakandikolo nikaona upstairs ndi ine sinkachoke dera lino tikachoti tandituma ndipavuto ali kunoko ndino wakhazikika kuno ndimagona kwa kuno ndipo even kusogolo konseku ndikanakhala woti ndifune kuti ndikakhale kwina ndikanakakhala koma maziko anga ali mzachoka. TPP akakufoderani pali chizolowezi choti MP akafoderedwa akumathamandira cholinga chokhalira MP cholinga kuti uthandize ugwire ntchito ndi anthu. Mukuona kwanga palibe chothawa kumbuka koma pali ntchito yoti kumbukako tigwire imodzi. Akanati consistency yesimunthu ikulu nde munthu simazitaweweka palibe chothawa ziko. Ndipepe Dennis Mahata ife tili ndi nkhawa yoti mwina mukhoza kutithawa. Ziko kwambiri anthu amene amathawa ndale zake sizimalakwika akawina chisankho ayi, zimalakwika nthawi inoyi ya kampeni. Amatenga zingongole za mwenye kumagula ma-t-shirt amene mwavalawa, akalowa pampando amayenera athawe kaye kuti akabweze ngongole zija. Ndefunso limenelo ayankha mnagula ma-t-shirt osati ine zikomo. Ine funso limene ndiyankhe motere. Mwana ngati mene ali mwana uyu maso kuti mwana akazakula uyu adzativuta uyu. Amene tili pano tonse pano timasosona kuti awa kungopeza ndalama sitizamwa madzi. Psychology. Psychology. Ine sokina na mangandaba yanga ndamba kalikale olozisankho kulibe. Ndikupitiriza mene makhali ali mozi ndaba yanga jifaa kwathu konkuno ndibakhandu kuyanda manja ndaba yanga mavuno tikusova ndipo zakhandi kusova mpaka na kalikale.
Matso Patrick Mbewe. Ziko mwambili. Ile yakabanga kwa jidumu. Kwani tikazawina tikakutawani. Ngobe yangai ngobe ingatawe muntu. Zaji tulikire kuti ine mukazandi fotera singana kutaweni. Kifua cha zinto zibiri. Toyamba ine kuimba bandari kulira kuno siko yamba. Ai. Kumanso kwatu ndikonkuno. Mutu kwatu ndikonkuno. Amene mabano baseli pompa wewa kama kulo wanga ineso makapa seli pompo. Ndikatawe singawanyise. Nitanga nzatiliza kuno kwatu kugira kanyituko. Siku mwambire ya. Matso Patrick Mbewe. Siku mwambire. Amai jabako Fusolina diri Chimaina kuyamba 1 p.m. Ambiri mabora 3. How can we trust you? Time management. Imene yoyo simuno lidalitse here. MP ambiri mukumagwisa njira chinyamata kwewagulira mowa ndi ma-t-shirt musintha bwanji. Ndipemphe Matso Patrick Mbewe muyankhe funso limeneli. Malawa bwera 1 koloko amene before 1 mabwera cha mmatufiri. Tikukhulumireni bwanji ndi udindo umene. Komanso inutu mmagulira ena mowa nyamata mowa ndi ma-t-shirt. Kodi musintha bwanji khalidwe umenewo. Matso Patrick Mbewe independent. Ai fusobini ndi abwino kodi kupita kwa wina aliyense. Muntu amene simanziwa kwanu amakupanga chipongwe. Kwa mungu amene umanziwa kwawo sungapange chipongwe. Then kudziwiratu kuti ine sindikatibe mwana wa munthu kumwesa mowa. Kampeni yanga yonse anthu anga simatenga mowa kuti agwire ntchito. Siku mwambiri. Dennis Mahata. Adonis Mahata. Ziko mwambiri. Pepani ndisakali lutawa mafuso eti. Kumasindi kuwatawa. Fuso loyamba ma-MP abwera mochedwa. Magogo anatafika kale apa kumadikira shadow. Munthu oti MP komwe akudikiritsa magogo. Fuso limeneyo silindikhuza faile na mena mbira kufika pano tuwani. Ose wandipeza. Fuso lachiwiri logwisa chiro chinyamata kumamwetsa mowa. I think ogwisa chiro chinyamata akuoneka kale okhapo. Choyamba akwakweza malole kwabweretsa kuno. Zino kwambiri akule. Chachiwiri akunama kuti ndi achinyamata. Malamulo aboma wachinyamata amakhala zaka 35 kutsika m'musi. Poseva apa wachinyamata ndipo ndekha. Timverane. Amene mumaonera TV kwanu mumamvera radio mukudziwa kuti ndinabwezedwa ku parliament ndimayimira ku president ananena kuti ndine wachinyamata zaka zanga zosakwana ndili ndi zaka 29 ili ndi thupi chabe. Poseva apa wachinyamata ndineyo. Ziko kwambiri. Society nikupita kama independence. Musimo ulila makandidate onse. How do I invent it?
Ferrani, siku kwambiri. Ma independence art. Kodi mukatawina. Mutasita mawanga. Chifukwa anthu amachakuzoleredwa ngati independent. Kenako bakapita chapa mbili wiki kuona uri nino ndalowa kwakuti kwakuti. Kodi mukatawina ino independent. Simutasita mawanga. Ausena kakumboka. Dennis Mahata. Sorry. Zio kwambiri. Fuso ili kaundi vuta pang'ono pachifukwa. Amene mukudziwa kale kuti nambisa chipani. Koma ndikimira kuno ku independent fa mavuto akuno sitikufuna tigwire ngati zipani, fa tigwire ngati tonse pakhomo. Koma ndili ndi chipani kale. Ndesi ndinganene kuti nzasitha basi nzasitha fa ndi chipani chimene nambisa kale ndekha. Zikomo kwambiri. Tipempe Bambo Chifundo Agam independent tiuseni kuti independent umene sikuza usitha. Ine kuimira independent zikutanthauza kuti sindikutumikira chipani koma ndifuna kutumikira ino abale anga. Chipani changa ndinu nonse muli apa. Tiye kuti tawina owina sine koma wina nditose. Tikupasani mabanga ine kuliko sindingarowe ndikuti limodzi fatikanizo sabanga limodzi palimosi. Patrick Mbewe ino na independent takati kumaona ma independent akulowa sipani akapita kubawa mitini mutsatana Ai kanye mene ndo sabisa ndikira kudziwa soti munthu amene amafusayo amadziwa chomwe akunena pamene pafunika li MP muona kireke pamene pafuna chilungamo. Ine ndi MP mmodzi amene akagwa ku Malawi Congress Party chimenecho ndi chilungamo chake. Kwa amendu kuima ngati independent anthu ena ake anaona kuthekera kwanga anakhala nane pansi kundifunsa kuti ndingayime ngati independent pamene avomera lero mmene navomera inu anthu lero kuti maganizo anga ndi omwewo wokuti ndizayimira ngati inu anthu komwe anthu musayitenge kuti piteko kupeza pite nawo limodzi posokozedwa ndi mafumu akhali alino chona amene amayang'ana Siku kwambiri kusolidira ito limapita kwa ma independence. Bali nkhawa pano nkhawa ndiyoti ntchito za MP ndi kukonza malamulo, kuyimirira anthu, komanso kuonetsetsa kuti zinthu zikuchitika oversight. Ma MP amene mukupanga aspire apa mwakamba za chitukuko. Kodi tikukhulupirira bwanji kuti mudzikapanga representation, oversight, komanso ndi making laws, kupanga malamulo, kuyang'ana kuti zinthu mboma zikuyenda bwinobwino, oversight, komanso ndi representation, kuyimira anthu kuno. Inuyo tikukhulupirira bwanji chifukwa sinaone akuti sanaone wina aliyense akukamba something zokuza this minutes. Tifurira anthu oyenera apa IUTM tiyanke oversight, representation. Siko ngwambiri ine ngati wa UTM dera lino umwenye kondo kuno kuli nthumwi yathu yemwe ndi kansala akuima dera lino Daliso Chingoli, kukasemba kuli Grigore Mwanza awiriwa
mukaavotera pamodzi ndi ine akukatiyimira ku City Assembly amenewa malingana ndi malamulo apanopo akuonera CDF. Ineyo ndili ku parliament ndikupanga malamulo koma ichichi sichikuonesa kuti ineyo ntchito zonse ndasiya iwowo ndizibwera kwa iwowo kuwapanganso audit kuti ntchito zimene zizoyenera kuti zigwirike ndi CDF ine ndizowapanga monitor asawononge ndalamazo koma agwiritse ntchito zimene zizofunikira kwa anthu nuyo chitukuko chibweretera lino kudzera mwa iwowo. Zikomo kwambiri. Tipepe Bambo Lincoln Liwonje ATPP. Kukala MP ntchito zake ndi ziwiri. Palibenso ntchito zina ndi ziwiri zokha basi. Ntchito yoyamba ndiona kuti munthu uja ayang'anire chitukuko pamodzi ndi makansala. Ntchito yachiwiri ndiyokapanga malamulo. Ku parliament ndiye ine ndakonzeka kupanga malamulo okhuza azimayi, malamulo okhuza azibambo, malamulonso okhuza ngakhale anthu amabizinesi apatiko kuno zikomo. Tipepe Hatso Patrick Mbewe Tatiusa. Zikomo kwambiri. I think ifuso mene lolo ikungoona pa mfundo yanga imene ambikaita transparency. Mwa maja sina ukamba mwakamba ngabe hayi. Kuma nakamba mawacha soke ningondo yambilira pa manifesto wanga. Transparency mene itoneka kuti MP sakwena utenga nawo gawo losankha anthu ozagwira ntchito mdera mlomo. Lori MP akwena kuti ndi kansala pasamakhale kubisana kwina kulikonse. Tifake pa kansala timatokhala azipani zosiyana ndi MP yemwe. Ndechifukwa chimenecho atimasana maganizo tinachipo kuti mapewerera. Wachito kachi afikire ngapata khale transparency. Zikomo kwambiri. Fuzenaso? Zikomo kwambiri ndi mmene mwayankhira tamvera awambereni m'manja mwawo awambereni m'manja. Tipepe achifundo aga. Monga ndinafota kozera pamba baja licholinga cha senatu tilere pasika kutegera ine ngati mtumiki wanu okutumikirani mukandidwa tsakira parliament kapanga malamulo otanthu kukhale ndi kutegera kudera lino ndipo malamulo achati kapanga kufunsa kuna kuti kodi nanga kunoko tizende sabayisuze tisakongosola bwanji tizabwera kuno kugwira ntchito mokutsatizana ndi makansala onesa kuti malamulo takapanga parliament kuti anthu azipindula kuno kudera kwathu kuno. Zikomo kwambiri. Luvubira sinasiye wina pamenepo. Bambo Dennis Mahata Independent. Zikomo kwambiri. Nkhani ya malamulo ku parliament ndiyofunika kwambiri. Ndikungokhumudwabe kuti aliyense akungoti adza kwa amene mmatitsata parliament iliyonse muzaona ndili panja ndanyamula malamulo kuti alowe mparliament imo. Ena amakanidwa ena amatheka zangaso kuna ndiuya lipomba madeso chauluka timakhalira kumeneko kumangidwa ndi apolisi amene mmatsatira kuonera pa TV ndi news. Tinali konko apa timafaitira warfare bill lamulo lina kuti lithandize chuma cha makomo. Tinali konko timafaita malamulo atsamunda otchedwa monetary rate onena kuti thukuta lathu silimapindula. Ndetu kufaitira lamulo limeneyo tikokana kwambiri ndi atsamunda azungu maembase kuti lamulo limene litani lichoke. Lero lomwe lino munayena mwationi atali kumakhoti kufaitira minimum charter kunena kuti miyala yonse ili m'dziko muno lipindulire khomo lina lililonse. Fa miyala imeneyi kumangopezeka kwa azungu pa London stock market koma kunoko
sikumapezeka phindu lake. So ngati tikufanira malamulo kuti sanakhale ma MP, imagine tili mkati momo andisafotokozeso. Tunosoise magamba palibepo chisamaliro cha ulumali ndiwo kalamba ukuganiza bwanji pamenepa kodi aulumali ndiwo kalamba abalumalisonyeza kuti mulibe mu manifesto mwanu pali kunena kwina kulikonse bambo Patrick Mbewe Mphatso Patrick Mbewe olumala ukaganizira wanji ndiwo kalamba kani imeneyo nkani yabwino kwambiri kutokoze kwa ene wafusafusa imeneyo kani ndiyoona kani mnali basaija timayanga zikumwaja kuti angu kuti tupake kava ma area ambiri kwa manifesto mwatu nkani kambiri kwambiri ifeyo Mphatso Patrick Mbewe kani yambirira ndiyo kuti maskulu mose muzikama access abwino ora na ule mali azitakuwa maklasi opanda fulo nali yose komanso tizaonesesa kuti maskulu menemo mukhaleso zipangizo za nauma ulumala na mapezeka pa skulu anthu akuluakulu I think ndi welfare ife ine ni Mphatso Patrick Mbewe ndi orphanage yanga Grace Foundation pomba bakapirapa timayang'anira maedale kumaso ana amasiye ndechiro imene waine nichiro ine banganira siko mkwambiri Ndibekwe achifundo agapu independent aulumali ndiwo kani mene ndikani yofunikira kwambiri ine mogwiza na ntchito abale anga nonse muli apo tizagwira ntchito ndi achipembedzo mafumu maskulu onse kunena kuti tidzakhale basi kuti tathandizire makamaka ana aulumali chifukwa chonena kuti tikakhala makolo amakhala ndi ana aja akapita ku skulu amakhala ndi manja maziphunzitsi akapita ku charity amakhala ndi manja akuluakulu a mipingo kuti anthu amene aja azipasidwa chilimbikizo kunena kuti onse ndi anthu ngati ife tomwe tizotseka zimene zoti akhoza kupanga china chilichonse chimodzimodzi ngati pa skulu pakhale zoyenerera zoti zapangako modeli aja kuti akhoza kuphunzira bwinobwino chimodzimodzi kwa anthu akuluakulu anthu okalamba tizapanga kodineti ndi mabungwe osiyanasiyana kunena kuti tithandizirepo mbali zina ndi zina ifa paokha sangakwanitse tizikazonena kuti tidzayika pa masalales onena kuti akhoza kuthandizika moyo wawo chifukwa sangazigwirire ntchito pantani ya anthu olumala ndiwo kalamba kwathu kuno kukufunika kuti tikhale ndi Disability Trust Fund. Disability Trust Fund ndi ndalama yomwe izakhale yapadera yomwe tikhale nayo yothandiza anthu olumala kaya mwanayo amapita ku skulu kaya sapita pakhale Trust Fund yosamala okalamba komanso olumala Manobo Chipepe a Frank Chitembea a UTM kodi okalamba ya ulumali mutaonekeza kuti akusamalika bwanji dera lapo ziko mkwambiri olumala okalamba olumala choyambirira olumala tili nawo mmakomo mwathu ifeyo ndi mafumu athuwa ndipo tikuwaziwa ena ndi akuluakulu ena ndo ndachepere achichepere kulumala sikuti ndiye kuti munthu sangapite kupanga china chilichonse choyambirira timuthandize olumala kuti ngatali mwana wachichepere apeze maphunziro oyenera aziphunzitsa aziwe
mafumu aziwe ngati ali wankulu timpezere choti na yeso kena ndi kena azitha kukapeza pa yeyeka owapanga treni tinawo olumala ambiri moti amatha kugwira ntchito bwinobwino kusoka kutani tialimbikiza zimene zija kuti kale zoti zikuwathandiza achikulire ineyo ndinena chifukwa choti achikulire namba kali kuwathandiza derali anthu achikulire alibe mphamvu achikulire tiwathandize ndi ma resources komanso tiwathandize ndi zinthu zimene zilizofunika kuzera ku mafumu awawo komanso kuzera mwa achibale awawa atiziwise tiwapase zinthu zizoyenera mphamvu alibe. Ambazo Patrick Bewe mwenyewe kidogo mwanena gale okay Dennis Mahata au Rumani Maso Ogala mubango ni dumpara facilitator naona zote ziko mukambiri mbosabla nthawi mwina munamvako za disability charter amene tinayambisa disability charter jandineyo imaona magawo angapo kwa nthawi ningopanga summarize anthu aulumali oyambirira kuvutika amakhala makolo awo ndo ayang'anira so mmenemu muliso makolo ndo ayang'anira mmenemonso muli aini yake ulumaliwo ena ulumali ena anabadwa nawo ena ulumali wina unachita kubwera ngati chilema ndi disability charter imaona zonsezo ndipo tukipanga extend madera ambiri amene abwera kumbuka muno ikubweranso kuno komano poti ntchito za chifundo pena amati chiwene mkono wamazero wapanga wamanja usaone so makhadi kuzitama ndi sikulo tikambe kwambiri nkhani imene iyi koma ku disability charter ku anthu achikulire ngati munamvaso kalembera wa IGS imene software imene napanga ineyo intervention gap system ikupanga kalembera wa anthu achikulireso nawonso ndosiyana-siyana ila ali pa pension sangafayendi wachikulire amene ali makhomoloti palibepo ndama 7 kubwera sangafayendi wachikulire amene ali wamasiye ola amene akusungidwa ndi khomo lina so kalembera ameneyo akuthandiza kuti thandizo la chikulire zikhala losiyana-siyana pakizungu amati segmented zikomo kwambiri. Ndikufuna kuti ababa nthawi ya mafunso ndikuchokozeni mnaponya mafunso ambiri ena nali ofanana zanga amasanja kuti ilofanana ndikupira kuti mafunso amene anafunsidwa komanso kuyankhidwa ena amene mwina simuna funsi imene anafunsiramo koma ndikupira kuti zayanga zambiri zimene tinalezo nkhawa pamalo pano kuno kumbuka Lilongwe City Mbuga constituency ndipemphe makandidate yake aspirants ajambulitse okay aspirants ajambulitse ona mwina sana ajambulitse 1 minute aliyense aba aombe kota pasemene wayankhula tiyamba ndi Dennis Mahata 1 minute winding up 1 minute winding up zikomo kwambiri ine ndino achinyamata amene akambira komanso ndine munthu wamba amene ndikudziwanso kuti ndikakhwanaso kwa anthu wamba ndingofuna kulimbikitsani dera lathu lino ndi makomo athu ndiotheka kusinthika ndikadera kakang'ono ndizosachedwa kuti chuma chikolerane ndizophwekaso kuti mphamvu zathunso zikolerane tungoyenera kuyikapo mtima mtsogoleri watakukondani chotani sangakupulumutseni ku zisankho zanu pa 16 September pamene muzikapanga chisankho chanu kazikondeni nokha ngati anthu amba apatu palibe anthu amba pamukumva ena inu upstairs ena amanga bridge si anthu amba amenewe anthu amba ndinu ndi ineyo tiyeni tikazikonde zikomo kwambiri. One minute, winding up. You have a remarks. Zikomo kwambiri mwina sana pange wind up kena kuti mendi mapanga introduction yanga sina kuuzeni kuti Chitembea ndi qualification atiwo Chitembea andi degree in land management
kusonyeza kuti kadeha kafika ng'ono komweka tita kukagwisa ntchito kandi zinthu zogwirika chifukwa chake nipoona kuti malo ndo achepa ndamanga upstairs kuti zipita vertical. Diploma in strategic planning. Ndiniganizira maplani yanga ndipange choyo chikale chani kuona kutaka masa paja chifukwa kinamanga ku bridge kuti ndikumbushe moyo wantu. Chachitatu chamalizira muntu ine ndi diploma in public administration kusonyeza kuti kuti wina aliyese azimva kukoma azimva moyo wake uli ndi ufulu. Ndiye pachifukwa ichichi ndikutakuona kuti mukandikotera ineyo za administration za maplani komanso za mamangidwe ndine Kadaulo. Ndikale tuwena kuti mabridge timanga koma nkali yeni muntu kati suja bridge simatani simabange kemu yeni pano ndichimanga ndichimanga basi ukaja bridge umanga ukaja upita kunchito ukaja upita kulibatala ukaja hizi likomba limene mitapigeta bwino musanamisina kwa kulu kei ndichimanga muchirule kuli ndiyo mwe waiva chimanga kwetu mwalafika kumeneko ose sotera chimanga hoye Dipembe achifundo hapa simene ningafuna kwese bano tose tili bano asemkana chifuna disintende alatule nazibalanga ali hapa chifuna tose masompenya atu dosintende alatule tiano chafunika tose dikwirane manja kuli disintende ali chifuna ine ndiawa ditose ndife yaku nokudera kuno tiano zikufunika kunena kuti chipange chisankho choendelera pa 16 pamene pakwera ngati chipange chisankho choendelera tisapezekanso taima pano tikuyang'anana tikufunikanso chimodzimodzi. Teno ine ndikufuna zonena kuti ino ndi ine tikwirane manja kuti kusintha kumene kubati tiyende ngati timu tikayenda ngati timu tipita ngati timu zinanthauza kunena kuti Jose Makungi Max Mau Otsirisa Gonda Kota Patrick Bewe Kaso Zigo Mwangezi Wayamba We have 1 minute. Wayamba Mfran Kigoze aliyense amenya chiro cha nzeru akhale pano ine ndikufuna kuchimikizireni Lilongwe Mbuga constituency ndi constituency yoyamba imene mulongosiro muno andi mzomvetsa chisoni kuti ikuonekabe chonchi. Ine ndikufuna kuti 5 years zanga ikamazatha dera lino lizasinthike masikulu mwathu muno takalamize ana kuti ayambe kuyankhula Chizungu. Zikutera mpiji nozo zotheka
komanso mufika matumu tamangire mashede kabanga pesa kusipa chintu china chinatsa ndi pano tena Malawi tikondane sabanyana wina ndi zake sokoze chikondi mukakana nonse siko mukwambiri Mai Chabambo nikulubira kuti we have been fair kwa ma aspirants atu komanso kwa audience yonse tapereka mwayi wafanana kuti wina aliyese atimvere yekha anayisisika mukwambiri salute yanu nthawi inoyi ndi ma candidates tiyimirire ma aspirants tigwirana manja tilenga chithunzi ndi ma officials ochokera ku MIC komanso NEC. I love you.